1,41,000 tangka pen Karbi Riso Dorbar adalan kekimji aphan long-e kesong. Mindar adang Karbi Youth Festival alam kapachethangji aphan Nagaon rongsopi along poster ketar asai kedeng. Ummaha Longrui Ambinong Sodar Phura arong Rongker karkli pen hirjume kehang. Karbi Prime Time along pen kadokave aphanta kardom pajir-iklo. Non arjupon-ik tha birta angton pen. Karbi Anglong Autonomous Council pen Thangthang 7 arni Diphu rongsopi along Karbi Riso Dorbar atalan kekimponji aphan long-e sompon tanglo. 41,000,000 tangka pen kekimji laso adalan mate a-building CEM Tuliram Ronghang pensi long-e kesom amo pachunlo. Dalan kaparjap amei along Chairman Horen Sing Bey, EM Pradip Rongpi, Amar Sing Tisso, Tarendra Brahma, MAC Mongol Sing Timung, Ram Sing Timung lapen Karbi Riso Dorbar ameiphu Biman Kro pen anparta Kanchas Tikom ameiphu Ajit Timung atum chetongdun rinti. Nagaon Karbi Students Association pen Thangthang 7 arni Nagaon rongsopi along poster ketar asai dengsi Karbi Anglong Diphu rongsopi adung Taralangso jutang aklam along Thangthang 15 arni pen Thangthang 19 arni an 44 Karbi Riso Nimso Arong Aje mate 44th Karbi Youth Festival kedoji alam pachethangpon. Nagaon Karbi Students Association pen Thangthang 7 arni Nagaon rongsopi along poster ketar asai dengsi Karbi Anglong Diphu rongsopi adung Taralangso jutang aklam along Thangthang 15 arni pen Thangthang 19 arni an 44 Karbi Riso Nimso Arong Aje mate 44th Karbi Youth Festival kedoji alam pachethangpon. Karbi Anglong arongsopi Diphu along ta sengme rapbang atum poster ketar thekponlong. West Karbi Anglong Ummaha Longrui arlo don 40 sose Ambinong Sodar Phura arong along Rongker arkhlidun pen ningkan isi ningkan vangchor aphan hirjume kehang pado. Pining 2018 aningkan arongker Ummaha anat karkli ahut halapu Habia Longrui abangke kove bithi kapaida pensi pachelar. Rong asar Sodar Phura pachini ateng ke ar-e anat kedo Hemphu Mukrang Rasinja aphan Ummaha Longrui asar pensi adan adi thokjir. Dovan 11 abui pensi monsam pen Rongker karkli pachun. Non malomso apor aphan dihin apharman birta mung ingtonpon-ik sinang. Pini nelihin pen kadokave mate isi birta keme do. Birta keme ke lapuson henlo, non Alfresco The Talent Show Season 2 non prapjin pen klangdappo. Lasi nanglitum ta labangso along chepatedunji ning hang pulote vang-ik tha lapen nangchepatedun-ik tha. For more information, you can contact at the number given on screen, or you can also visit KAT News office at office hours. और अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का। Oi lake. Ahiring tangrak anlo. Ongdung atum apran kedam ta do-o tahai po. Non jong itum ke hem kechikimji aphansi chethan bomlo. Non ke phre tu duklo. Neli ta hem kimi kim bomlo. Sita lahai alam pen asap ta neli mathathe. Athema neli hem along extra kipidun do. Athe neli hem kekim along ke Tata Tiscon SD bar pensi kimponlo. Tata Tiscon SD Extra Safe Bar lake thekser a-technical atum pensi mesen a-factory along selam ponlo. Lasi Tata Tiscon SD bar ke kaita extra safe lo. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitronola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihinamo aphi puthot birta along vangthulo. Jirikindeng BPHCR lo kilometer 24 sose kahelo Umkhermi AC pen Panimur AC keparlo Arbor pen Thaska Ronghang along kedamtang Thangthang niphai 2 arni pen niphai 3 arni an RCH camp kepajut. Laboratory Technician Sanjoy Rongpi pen Jalensi nini apharman RCH camp kepadopon. Pinpur me kedamtang 2017 aningkan Phaikuni achiklo pen chengsi Arbor pen Thaska Ronghang along RCH camp pajutlo. Labangso asai kepachunji aphan pura haladak kapaleji atovar inglong arlok pen akesung chetong nang. Seta methang kapaphi hup adim pu ajoine chepaduksi pale damlo. Labangso amei along bang 250 sose arat atum ason ason akeso chepaklangdunlo. Alangli Rongpi asangho along doctor, nurse, pharmacist, MPW, SW atum pen cherap chetodunsi laso RCH camp mesen pen pachunponlo. West Karbi Anglong Dongkamukam Sodong Don Bosco School a Father Thangthang 7 arni Alto car pen kachingkoi ajok areng keso ahirtan olo pusi nelitum apherangke Jason Enghi Baithalangso pen KAT News along birta nangpale. Alangliphan tongsekot pen Dongkamukam Hospital along selang damlo seta akele areng keso ajok Hojai Huma Hospital along amen thap damthu. Baithalangso anat kedambom ahut kachingkoi-i a car number lake ML 10 9368 henlo. Birta abangke la-ansi kangtonpon iklo, lang-ik bang the KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.